Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Siti Mabruro dengan NIM 202303101053. Saya dari kelas 2C. Di sini akan menjelaskan tentang etika batuk dan bersin. Saat kita batuk, harus sediakan apa ini namanya? Kalian tahu? Ini adalah lap buat bersin, buat batuk, buat tutupin, atau kita pakai tisu. Nah, tisunya diambil dan gitu, apa-apa. Kedua yaitu dengan kalau kita tidak mempunyai keduanya, kita pakai baju atau gini. Nah, kalau kita sudah bersin gitu ya, tisunya ini segera dibuang di tempat sampah. Jangan dibuang sembarangan ya, harus dibuang di tempat sampah. Kan dalam etika batuk dan bersin itu kan harus cuci tangan ya. Sekarang sudah ada yang lebih simpel, pakai hand sanitizer. Nah, setelah kita batuk gitu ya, setelah itu kita pakai hand sanitizernya. Kalau mau makan juga gak apa-apa pakai hand sanitizer. Ini untuk membunuh kuman-kuman yang melekat. Nah, kalau sudah memakai, sudah aman deh tangannya dari kuman. Nah, sekarang kan musim COVID sih. Jika kalian ingin keluar, kita harus memakai apa yuk? Dedeng, masker. Kita pakai dulu maskernya ya. Nah, begini. Nah, sudah. Baru kita nggak apa-apa keluar kalau sudah pakai masker, karena masker itu melindungi kita dari COVID-19 dan kuman-kuman yang akan menempel pada kita. Nah, sebelum kita cuci tangan, naikkan dulu lengan kita. Nah, naikkan, sudah. Cuci tangan dulu. Setelah itu, pakai sabunnya. Cuci gini. Ini awalnya satu. Kedua, ketiga kan begini. Nah, tiga, keempat, kelima, keenam, dan tujuh. Ini diberikan dulu ya. Nah, ini diberikan ya. Nah, tanganku udah steril. Nah, sekian video dari saya. Mohon maaf apabila ada salah kata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.